Hen. Aduh. Action. Ya, terus gimana? Udah, gua mau beli kopi lagi deh buat lu ntar. Nah, gitu dong. Jadi gua pergi dulu ya. Gitu nggak sih? Lu bilang gini. Iya. Gua mau di belakang lagi begitu, nggak usah ya. Langsung gitu kali. Lah kan biar motongnya gue enak, Pak. Action. Nah, ayo Pir, kita ngopi di sini. Lah, kopi kemana ya? Tadi gua taruh sini loh. Kenapa, Bang? Kopinya hilang. Iya, tadi gua taruh sini. Kemanain ya? Gua tinggal pergi nyari lu nggak ada sekarang. Gua bingung tadi kemana ya? And action. Jadi kita ngopi di sini, Pir. Gua bilang tadi. Dulu. Ngapa? Action. Di mari kita ngopi, Pir. Kenapa, Bang? Kopinya hilang. Ntar dulu ngomongnya. Udah keren kali lu kali. Terus kayak gimana? Gua Lu yang lama. Ayo, and action. Ya. Ayo apa Bir, lu mah tawa mulu. Apa yang tawain sih, ampun lu. Ayo, ayo. Nah, di sini kita mau ngopi, Pir. Ayo, ayo. Keburu asar ini ngepet. Udah nggak apa-apa yuk. Nggak apa-apa ada tukang bakso. Belum. Di sini enak mau. Belum, eh. Iya, pakai masker. Bener, nggak apa-apa. Apaan masker? Ah, jelek banget kok pakai masker. Eh, jangan atuh dah, yaudah. Udah. Kelihatan jerawatnya di kamera. Tapi Ayo, itu ada dia. Action. Ya. Ada mobil. Action. Ya, lah, tak dulu apa lah. Jangan kerasak-kerasak dulu. Ayo, jalan. Seng dah. Gak kuat ini gua mah dah. Kan malu gua diliatin. Au, ramai banget. Nggak apa dah, ayo. Ayo, Udah nih. udah belum. Entar lu tunggu diem dulu. Diem dulu. Dua, dua. Action. Ntar ya, elah, mobil lagi double N. And action. Moy. Lah si Kido Tono sama Pira minum kopinya. Mana? Ono. Mana? Lah busut. Iya, ono. Ono. Wah. Iya, ono. Mau apa lagi gue ya, gue lupa anjing. Kan ada tulisannya. Gue kan nggak ke sono masa gitu. Kan aneh. Wah, Action. Cut. Rolling and action. Nih, tak, tuh kopinya tuh. Lah, Moy. Beli di mana lu ini kopi? Gue beli, gue nemu tadi di pos. Sama, gue juga nemu tadi Hah. di pos. Ya, biarin udah. Udah. Orang gawon bener naruh kopi di pos. Minumnya dah. Apa menurut cita-citanya ini dia? Jadi antar pilot. Minum, minum. Set. Coba dulu dah. Busa gitu. Wah, mantap kan? Enakan ini kopinya. Lah, iya. Coba. Buset dah. Wah, bikin kental. Enak bener ini mah. Buset dah. Udah. Ini mah. Udah belum? Action. Nih, tak kopinya tuh. Dah. Lu Moy, nemu di mana ini kopi? Nemu tadi gue di pos. Gue nemu sih, beli, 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 beli lagi. Ah, lah dia yang salah, sutradara. Dan proses Mana dulu. sih? And rolling and Kalau lu di motor. action. Posisi lu, lu bisik. Rolling and action. Lalu minum aja habisin. Habisin. Nah kan kita udah habis, udah begitu terus habis tuh. Udah kelihatan. Beda ya habisin dah. Ya. Lah iya udah. Lagi. Udah. Action. Habis tuh, ah, kopi gua. Lu sih ikut-ikut nimbrung. Enak. Enak, enak. Jenggot lu tuh semur. Lu punya jenggot lu. Lalu, yo. Udah potongannya belum dah. Ayo, and action. Ayo, ayo, ayo. Diam dulu, diam dulu, diam dulu. Rolling, rolling nih. Action. Aduh, lagi haredang gini. Dapat rezeki. And action. Iya, Pira, Bang Edo minta maaf. Tadi Bang Edo kopinya juga ngerjain. Terus Bang Edo kasih tai ayam aja, Bang Edo kerjain balik. Lu blow on bener. Kopi dikasih tai ayam. Oh, kopi segala kayak Ya. Itu jangan sampai itu. Action. Iya ya Bang, kopinya bau. Ya penjajal. Pira, aduh jangan diminum. Kopinya buat Pira kan Bang? Iya, Uman itu udah dikasih tai kotok. Buset. Pira, Tai kotok. jangan. Wah. Cut lu, cut lu, cut lu. Ya, diam dulu, diam dulu, diam dulu. Ya, jalan. Sampai sini dulu. Ya. Nah. Rolling and action. Ah, Pak, mau pulang. Ah, gua keren ini. Ayo, mau ke sini. Gua taruh sini ya, nih kopi nih. Gua liatin. Ya. Yaudah, taruh di situ dah. Kagak redo tuh kopi gua diambil mulu. Coba gua. Yuk. Ya, sini, sini. Ya. Kamera. Udah, ya. Roll. Action. Urusan apa nih? Kopi nih. Lah, mantep ini mah gua bisa beli lagi nih mah. Gua embat aja lah. Action. Action. HP. Ayo, and action. Si Pira kemana perginya ini ya? Gua udah beli mau ngopi ini, kagak ada. Jangan dia gue WC kali ya. Samperin dah. WC kali ya? Ya, kopinya ditinggalin.